So, die Forschungsstation. Zumindest is da wieder e bissje heller. So, das Empfangskomitee. Я вижу! Die wollen mich gleich mal begrüßen. Nach unten losgegangen. Приготовьтесь включить сирену! Ja, Mann, was sagst denn? Braucht er was? So, da blubbert's in der Suppenküch. Schau mi noch. Zwei Medikit, die ich net brauch. Da muss aufpassen, dass ich nicht ausrutscht. Включите сирену! Цель, он исчез! Ja, deine geschissenen Granaten. Ein Verblender. Die Weste hat er mal wieder mal ruiniert. Ja, pass auf, da geht's hinter. Zwei Wege. Schau da noch. Der war doch sicherlich nicht der Einzige, oder? Kann man nicht verzählen. So, zernagelt. Geht schon. Hey, die Kleider kommen. Raus mit die Westen. So, da is die nächste Suppenküch. Eine darf ich nicht. Zugang unerwünscht. Wahrscheinlich muss ich da um. Прикройте меня! Quatsch nicht, ich hab dich schon gesehen. Осторожнее! Осторожней! Wie schaut's denn aus? Granate gefällig? Geht schon. Da fliegen ihm die Reagenzglasl um die Ohren. Da drum. Включите сирену! So, eine Rüstung. Gleich noch eine. Fertig. Die droppen zumindest was. Ja, wo treibt ihr da? Ein Mann vom Fach. Schaut nix aus. Wart einmal. Lass mich ohne. Ich kann das. Dann bin ich Profi. Ложись, ложись! Ja, da brennt's. Das war ja für nix. So, der da hinten. Den haben se ein bissel eingesperrt. Ich helf ihm nicht. Zum Retten bin ich nicht da. Кто-нибудь, помогите мне! Я весь горю! Die sind da drin. Ja, hoppla, Pech gehabt. Mein passt nicht. So, dann marschier ich mal durch. Dann los noch. Ja, toll. Jetzt hab ich mir das Ding selber vor die Nase geschossen. War eine Kunst für sich. Ein Auto da hinten. Ja. Вот он! Занять позицию! Okay, reicht aber. So, da drunten. Mann, ich war schon, so wie's da ausschaut. Vielleicht sollt ich mal switchen, ha? Dicknarre. Auf die Flinte. So, da gehn ma jetzt, wo möcht ich dann hin? Ja, möcht er denn? Einen Schalter betätigen? Nee, oder? Wieso kann er da? Hat er sein Pentium 2? Wieder, wieder. Wart einmal. Scheibe aus. Am besten so. Hilft immer. Geht das? Wenn du Scheibenproblem hast, so löst das. So, da ist hell erleuchtet. Da ist verschlossen. Aha. Da ist der Weg. Und da flutet er mir das Zimmer, oder wie? Oh. Ja, da hab ich scheinbar irgendwas erledigt. Wieder blöd. Der Marlon is abgesoffen. Scheiße, ich will raus. Ja, so schön. Des Kastel was. Am Kastel der Schlung. So, da geht's wieder zurück. Aber da kann's gut sein. Das is grad ein bissel sperrig. Die Herren, möcht ich vorstellen. Geht schon. Mei, die Entfernung. Man trifft nix. Я вижу его! Super, Ladehemmung. Passiert mir auch mal. Oh. Da sitzen se rum. Die Labore 1, 2 und 3. Внимание! Центральное энергоснабжение восстановлено. They've restored the power. Gotta move fast. Zumindest sieht man wieder mehr. Hey! Wer is hei? Der Nick. Ja, der Knab da hinten. So, jetzt möcht er das Biolabor Stufe 1 zerstören. Die Spezialität von mir. Labor Nummer 1. Das is ein Labor. Auch schon oder so. Die Schweine, ha? Von hinten. Ich vermute mal, das is ein Labor. Das war ein Medikit des Vertrauens. Da hinten is nix. There must be explosives around here somewhere. Sprengstoff. Du, das hat den Sprengstoff. Den du allein kannst. So, da dampft alles, eh. Los, ja. Wir schmeißen da die Wespen schon entgegen. So, eine großzügige Spende an Granaten. Lob ich mir. So, was hammer da? Scheinbar nix. Da kommt der zweite. Mit C4. Jawohl. Schau dir das an. Drei Wespen. Pass auf, das müsste Labor Nummer 1 sein. Da geht was. Freunde, Deckung. Voll. Ja gut. Was ist jetzt im Labor? Zweite folgt gleich. Охраны системы. Внимание! Ums Eck erschossen. Gespeichert hab ich natürlich auch wieder nix. Wie meistens. So, die Herrschaften. Die brauchen bestimmt eine Granate. Eine gepflegte. Wie schaut's denn aus? Überzeugt? Поступил сигнал от охранной системы. Внимание! Поступил сигнал от охранной системы. Ja, da war zu. So, der kopflose Reiter. Du, halt die Schnauze. Der Herr Professor, der schiebt ein bissel Panik. Hätt er, wenn ich da herkomme dät. So, wie schaut's denn aus? Labor Nummer 2. Das ist doch. Перекрыть все зоны безопасности до пятого. Sicherheitsstufe 5. Was heißt denn das? Bin ich da unten? Pass auf, Herr Doktor. Wo in dein Labor? Da drin. Mann, schaut gut aus. Aber schnell fort. Achtung, es scheppert. So, das war Nummer 2. Fehlt mir grad das dritte.